살래 클래스 가냐 나나 똥을 투이동크 바보 산노 소자가디 왁부사 내가 너 깐다 다기디 힘만 카나야다 다기야 블레 바보 사지 사워 나모 산노 소자디 보통시 안오 다기 동블라사 에람 다기야 한가이도 사지 사워 나모 산노 소자디 한가이도 에람 다다기디 안오 안타스 그리지라이 왁부사 antas kenang pura sano sosagi dagi di ana dagi ano no saji sawu tamo ina pano sosagi ono pano sosanya di tujang na pano oma ba na paji blasa kenang ka ani sobusu ang kanini babu bokenini napa hengke babu napa bai babu wo tomo different dong ba babu wo ke ba na pa wo ke no pula ma hinta babu wo ke la so bu na pa wo ke la so pa hengke bu pa ang gota na babu kali ni kagak las ni bu pa ang kata na babu dom right ama kobrong nim suka bahaya ang ngo jaga kulai na ta pa ma dia kobrong nim bangun yo kulai yo tabo ko na hala ke ke nang tong lai kho hai babu iko sar busa khablas sar thumani muktere kusu thanga blasa imang rok dan nukha bongni bagasi ang lengo tai borok basi ang emang dan nukha ni benga jak tongna kai benga ya bele sar ke sikenga yo sar norong ni garden kerja rengla nong ni garden no sar renga no ta don't worry sar dade rengdek norong no pakla khana boti kherinya ni tini pa uskula je boti ang sana hintong mani takai pakla khana je boti kherinya po ni nama pura bag man kelai usar nora cover si hingkai pakla khana no boti mang sana kya bumakang sitra kai boci bisi semua cover hinjak pa nora no cover hinna bagai bumakang go nachong nanggo bumakang nachong hingkai ba tai sal masang kamuta nini bumakang kai besang nachong kasa bumakang sitra ni bagai no cover engta ang ba nini go bumakang sitra nung bo cover engdi Prantik sakan nang sajala tama hin nang da an sajala hin dar na thong no sab sajala hin ang ba sajala ji hin blasa kai tama an khunju bai ang sajala hin na khna sa dar na thong ihe na thong ye bele babu ang cover si na thong ye babu cover si cover tar mane na thong ni cover ta na thong ni cover bong ni nok sab sin na tong ang sini usar Thangla, borong ni garjeno na hedi noko sobtong, ang tay sojo kay Malia. Saba, tama kanya bagay ano rin uskul ko? Ang rungo. Tama kanya bagay rin. Nasanya tom ni uskul hosa. Nano saba ang rohoro nay. Ihe, borok korong nunyo bupa basa ko bersi. Tay tom ni uskul hotong hinu borong na. Rak, boto makasih kong na barbar say tong sa. Kalang thang ba de borong na. Ang talang thang majek tay kober haimesa usulta rohde nasdala noba bota manu thamji gari tori do nama kaham kong sama ba thamji ka tongsa nang tama ang ba ulta puta tongsa ang sabo nang ano kaham ka de sini ka ba tamo ni sini nasa no kaham ka de sini ka hinu ano sabo ba na tokini buma tama beri boy yang narok rekasih sar borong no kasih soto no kobar simitai hindi popular kobar hindi soto no popular kobar ma ang ta selengka babu sar tuji tujau ke nogo matu ya na boleh birik bai mo tuja ya po ante masorok bai popori da tai usuden no pekaksa na hadi kelas kaya karaji tutong daw ka non ni kelas ang sinanay tabuk joto na ready in bai di pori na bagay ang kelas wa hadi woi head master na sanya jawo hangke norong na ang tini parang na do tama sa nang osaka pura ni kok ke buta khana bai di khana ya ma jengni ni kok simji khana wo toki hai bahai ke nang ali busra na sinisa chini kusi sin na bli Tamani nong ni gusti ang tong nasa ang. Hangke bahagi nang ani besar na sinisa.
school ni headmaster je ang hingke tam nisni to no samna sutla no hingke angke school ni leg master ang leg master je leg master headmaster mane nang tama buda buji ba tama ni buji to no se do tama sala sa hingke headmaster mane bokhrok ni master ta kuno panji siya borok bo ama nangka sukata sipelata nang ma master ta sang na sipla engdang subu bono chini khata nai number kom dinai aw nanya ba pini buma khangche number chakra khaing dongo number chakra master kok sana kai bai khai sade John master tom thujong bu sade botai tini bu saliya mia horon no ko ma thulebu John master bu khana bu sade nang tom ni bono thuna disap khaja disanta khaje bunyo thuma ani school ani icha tom sai tong sabo wa shana to ka to ko ri ta thikta tom ni briti ti amse khoklai kok sai tong sabo ang bai ama laji ma shinja kok ang laji unti kok ta sade ang bai tamo kobar hai buri ba nono ka sabo kobri hen sabo sengjo to no kobar angke ek number kobar ek number kobar ang number 1 angke sini nok ni doi number kobar ali bihe ka tin number kobar ali manai ka chan number kobar tabung nono kobar ka angke na kai 5 number nai tong kodi norok da na 5 number kobar slam na hinsai tong norok no tabung no pakla khana tuni ro ba na tabung no doctor no phone ka gena pakla khana ni doctor agi no sungla nai kobar certificate disa kobar ni kuno certificate diu tom ni ya tong na se bo sungna kobar ni tai ka hamti sunan mali yang tai ba kobar certificate do di kata hinu nong ni usko ni headmaster sara din no sai kam kari ke hai usko lo pok lai tong phayu hungke bo tai sei manu nang ano pok lai tong manu kha nang pok lai tong phaya hungke pek khai jak lai tong phaja pok lai tong phaya pek khayuk lai tong phaya ani kam ang khai tong phaja ama ba ni kam sar ani tong dorkar sa nono sana punya kudung mani bui wala nyani ama do ni kam ama ba ni kam si belasa tama ba ama dam biasa koborong no tom ni ang dam dinasa nang ano kobor nukha hengke ang menanyai ang mo menanyai ma hengke ang kai tom ni menia to nasa ang do bokhrong odo kai menanyai